Mo si wngkha chini Doctor Biswajit bazar khulokmani, chwng mono tai swbaiya, chwng teibo se borok bangwi chwng teibo se jomoknai, bazar charinai, chwng tai mono swbaina riya. Chwng wansani aro bazar khaina thangkhaibo chwng mana khaijago, chwng dogan bara ma rio, chwng mono bara riya jat khlai, chwng teibo se charinani. Mo waisa chakma thuk kai chwng dogan ma rilang thun chwngbo. O bazar ni bumung bo sari sidi. O bazar ni bumung kha Hachwkni Khuri, teibo se chini bazar wngnai, bazar bo chanai, chwng tak oro bisakini bo chai tongo, chwng teibo se borok bangrina bagwi. Chwngno tabuk current rithon, o kuchu level o tongnai rok chwngno current bo rithon, twi rithon, current tongkhaisa chwng teibo hopung ayasa chwng riwi thanani. Teibo dogan charinai, chini oro jotono mathoknani jat khainani chwng. O parani bumung bo sari sidi, o bazar elakani. O elakani bumung khai Changphlai bo romjago, tai Salbagan. Mungia area. Mungia block khobjago ta. Hingke bebsa nong bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak, hingke bebsa nok thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo bahai wngno. Hingke bebsa tini video wngkha haino hai chini Tiprasa rokni bagwi nai belai no good news kaham eba koktwma kaham nong bagwi nai ang twi phaijak. Hingke bebsa nok tini video no kisa puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi, tamni hwnba bebsa nok bo video ni bisingtwi buji manani bagwi eba sai manani bagwi. Hingke bebsa tini video hingke obo hai se haino hai chini thanai salo chini Sir Biswajit Debbarma haino hai chini Tiprasa kwrwi borok eba naithok Tiprasa rokno haino hai Mungia kami area o haino hai Hachwkni Khuri hinwi nai kaisa bazar kwtal khulogwi rikha. Hingke tinini salo hingke haino hai chini naithok lukusong eba chini Tiprasa rok haino hai Hachwkni Khuri bazaro haino hai mwkhwtwng thaikwthwng eba mwkhwtwng thaikwthwng rok phallaikha. Hingke phalmani yagulo hingke haino hai tinini salo haino hai chini tabuk tei bukhuk song belai no social media o phainai haino hai chini Sir Biswajit no belai no hamjagwi nai kok saka. Hingke phari bebsa chwng bisi kok sayawi haino hai chwng Hachwkni Khuri ni chini Tiprasa rok a jaga o dogan rinai rokni mamlini bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai nailaina. Hingke bebsa nokbo kaham khe khwnai tongdi, tamni hwnba bebsa nokbo video ni bisingtwi eba khukni bisingtwi sai manani bagwi eba buji manani bagwi. Phari khe bebsa chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini Hachwkni Khuri ni chini tei tabuk tei bukhuk song je bazar rinai rokni mamlini bisingtwi kisa kaham khe naina laina. Mo si wngkha chini Doctor Biswajit bazar khulokmani, chwng mono tai swbaiya, chwng teibo se borok bangwi chwng teibo se jomoknai, bazar charinai, chwng tai mono swbaina riya. Chwng wansani aro bazar khaina thangkhaibo chwng mana khaijago, chwng dogan bara ma rio, chwng mono bara riya jat khlai, chwng teibo se charinani. Mo waisa chakma thuk kai chwng dogan ma rilang thun chwngbo. O bazar ni bumung bo sari sidi. O bazar ni bumung kha Hachwkni Khuri, teibo se chini bazar wngnai, bazar bo chanai, chwng tak oro bisakini bo chai tongo, chwng teibo se borok bangrina bagwi. Chwngno tabuk current rithon, o kuchu level o tongnai rok chwngno current bo rithon, twi rithon, current tongkhaisa chwng teibo hopung ayasa chwng riwi thanani. Teibo dogan charinai, chini oro jotono mathoknani jat khainani chwng. O parani bumung bo sari sidi, o bazar elakani. O elakani bumung khai Changphlai bo romjago, tai Salbagan. Mungia area. Mungia block khobjago ta. Acha, hingke o jaga o norok bazar ri tongmani koi din phalkha? Chwng 5 din siko matro tini bai. Bai phalma rok bomo ma? Phalma khe to iko. O baksa hor thugwi chwng bo tonglang maya current kwrwi bagwi ba. Chwng dati no ma thango. Er chwng current rok rok tongkha hingkai ba chwng 8ta 9ta jora tonglang kha ba chwng mono joto phal kalang bai nai ta. Jephano oro mana khainai rok pha phai. Mana khainai khe to. Tar di o jaga kutul bai jai khinne. Chwngno to mana khainai to uskang phaikha phang ophuru phaiya o dino. Hingkai borok sao chwng to mo wngkha forest ni wngkha under o ya ble chwng to sorok rok si bile. Boni buphang khang chwng khoti khlaiya ta tak bo. Aswk khalma tam khoti tong. Tam khoti tong ba. Hingkai chwng pore dugan rina thabro khe ba borok bo tamo khai dugan ba songchai ri phaino chwng saimaya kho ta abo bwskango tamo bo wngno. Doctor Biswajit o jaga o puila phaiphuru nukhe tong? Kwrwi aphuru, aphuru kai ang. Oro keb to tong, o jaga tongnai rok sab tong. Iko oro ni o nok malik tongo iko. Yang phaikhe tong, besi kini rok bo thai kini thai tongnai no. Besi kini rok bo ma hai. Besi kini to iko chwng iko. Nwng tam phal? Ang da mui masing phalo, khakulu phalo. Obo nini dugan? Iko. Obo phone sadi. Iko mo. Nwng bwswk mal tumani? Ang da 5 kg tumani usung tong su iko. Tak mo sal thang bai kang kai mo phal bai nai ta. Omo nwng paide tubo nwng nini bari ni da? Ani bari ni khak tu ta. Bwswk kg? Kg 250 ma phal bole, chwng ta kisa to bol on yago kai o phan chwng ta kisa lab gai ang abai no lab khlai tai se kubui na habo nai ta. Buko nini rang borto? Ang rang si tum jale pogwi phai. O tini pha phalka? Phalka. Buko nini rang boro? Ang ma chana thakro bo kai phai. Bwswk phalka? tini ni da. Boba to tong, kisa ban tujar kwrwi bwskang bwsa rogo. Khoksa phano tubjak liya. Bwswk phalkha? Tini da. 4 kg rok phalkha na. Acha, 4 kg ni dam bwswk 250 taka khe? Ba 4 kg ni dam 250 taka bwswk, 4 duguna 8. 1000 wngkha pokya? Ba, agi rok khe ma mansa bai. Oro ang agi phasu phaljak ya, oro bazar khayo hini khaipa mani ang phaikha ta gana ba hwno. Gani income tini soi bang ko bwlwi ta. Abing ta. Ang bagwi ang chwng mono tai bodori na naiyo, chwng mono bazar mutem si chari nani tongo. Oro bwswk, oro dukan. Ang bolongni muikhum tangnwi bo phalwi rohorkha 100 taka ni. Oh, abo khe 1100? Ba. Oro dukan rwnai rok bwswk bang na? Chini oro tang da, ang la bole gole goni jak liya, chwng tang oro botoman tongma khe kino tongo da, masa phalwi thangma khe chisri phalnai, abo khe kisa buri chwk. Ba. Bumung sai si din kisa. Ani khe Sondoni Debbarma. Para boro nini? Chaplai. Bwswk tal bwswk nok? Tal ya, iko oro, ngo haduk him kai no. Nok kai no. Iko yang twi, yang twi. Iko, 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 iko dokan twi. Ando sidi mai. Ege khajang takti usong chwng nugwi mankha mo. Obo National Highway gana o Doctor Biswajit Hasung ni khuri hini bazar swnamani. Yango nai do. Yang twi phunukgano. Obo camera bai nuhur bai. Ayang ko thango. Pura ayang theke dukan chara o tam kamo cross sino kaijak ta oro ang dukan oro ang jaga oro khe phan dukan tar di hinwi chino chino khaijak. Ke tilpa rok swngjak, wa kaijak, buphang kaijak, mo khe khotol khotol ta phaila. Nukgano. Yo mai khe khaijak. Omo khoroksa nasinai hai ta abo u ayang theke u aswk jora. Aswk logo abo. U war theke ayang theke jora. Omo khlai kha khe o bazar no gurina bagwi yathek ma rwai nai. Buko ni rang phunukha do, nini rang. Ani rang iko. Omo tini phalmani? Tini phalmani. Bwswk ma wngkha o bwswk bwswk? Bwswk wngkha na? Bwswk nani? Bwswk wngkha na? 850 rok kakha na. 850 ma tangkha na? Ma tangkha. Khoksa phan ma phalya rok ma thang 5 din phalmani? Ma phalya, ma thangya. Nini para khe boro? Ani para de Chakmaga. Dati ni yakari no dukan? Dati yakari ya, 7ta rok tong nango. 7ta. Nini jaga khe bojor twi bojor twi jaga narakha na? Chini mo jaga dugu saisi mangra ya. Omo khe samni khunti rok tokjak? Je jara narwk nai rok ni ta. Nwng khe narwk phaliya da? Tongo hachal ta. Ayang go narwk jak ta? Ayang go narwk jak ta. Ulo ayang thanai ta na? Ulo ayang thanai ta. Khe manwi rok le dam khe da phai tong na bazar charnani bagwi kwlai khe da phal tong? Charnani bagwi kwlai khe phalma tong kuda ta ba. 20 taka. Obo 20 taka ta? Abo khai 30 taka. Oh. Omo khai 20 taka? Abo khai 20 taka. Obo to 50 60 taka no bazar o. Mo hukni khaklo ta na? Hukni khaklo, khaklo. Hwnkhe omo rok khe moso rok? Moso khai 120 taka. Sai rok bai sila? Hwnkhe o wngkha khai sobai khai 30 taka motha o. Kg o 60 taka. Abo 60 taka. Milo? Thaisa, milo. Abo khe kg o 250. Muikhumu? Muikhumu.